Ignacy Krasicki, Monachomachia, pieśń czwarta. O ty, którego żaden nie zrozumiał, gdy w twoich pismach błąkał się jak w lesie. O ty, nad którym nieraz świat się zdumiał i dotąd sławi, wielbi, dziwuje się. O ty, coś głowy pozawracać umiał, bądź pozdrowiony, Arystotelesie, bożku łbów twardych i próżnej mozoły, witaj, ozdobo starodawnej szkoły. Osieł w lwiej skórze nieostrożnych zwodził, często niezgrabny płód, choć matka chorza. Nieraz cedr słabą latorośl urodził, nieraz się zakradł konkol w pośród zboża. Nie twoja wina, żeś głupich napłodził, są to potomki nieprawego łoża. Jeśli się śmiejesz, patrząc na te fraszki, rzuć jeszcze okiem dla nowej igraszki. Schodzą się mędrcy, i biali, i szarzy, czarni, kafowi, w trzewikach i bosi. Rumiana dzielność błyszczy się na twarzy, tuman mądrości nad łbami się wznosi. Zazdrość i pycha zjadłe oczy żarzy. Jeden się tylko zakon nie wynosi. Pokorę świętą zachowując wszędzie, siedli przy końcu, jednakże nie w rzędzie. Mniemał Cyneasz królów w majestacie, kiedy na rzymskie patrzał senatory. Twój to jest obraz, zacny jubilacie. Wasz, bakałarze, regenty, lektory, i wy, co pierwsze miejsca posiadacie, prowincjały i definitory. Znać z twarz powagę, jak Tatry przed burzą, sławą zgrzane łysiny się kurzą. Powstali wszyscy, póki nie usiędzie pan wicesgerent, mecenas dysputy. Sławny to mędrzec i pilny w urzędzie. Wziął kunią szubę i czerwone buty. Dalej ksiądz proboszcz w rysiej rewerendzie, dalej ojcowie, co czynią zarzuty. Defendens zatem, uchyliwszy głowę, do mecenasa zaczął tak przemowę. Na płytkim gruncie rozbujałych fluktów korab mądrości chwieje się i wznosi, a pełen szczepu wybornego fruktów niewysławioną kiedy korzyść nosi. Twoich przezacny mężu akweduktów żąda, a pewien, że względy uprosi, płynie pod wielkim hasłem, głosząc światu, żeś ty jest perłą konchy perypatu. Słońce, co światłość znikłą wydobywa, planety, które różne chwile dzielą, księżyc, co równie wzrasta i ubywa, gwiazdy, co nocną posępność weselą, wszystko to w sobie zawiera leliwa i dom szacowną wsparty parentelą, ostrogskich książąt, pińczowskich margrabiów, górków, tarnowskich i krasickich hrabiów. Milczcie, burbony, lub w koncentach nowych głoście szczęśliwość sarmackiej krainy. I wy, potomki synów Jagiełowych, i wy, auzońskie gwelfy, gibeliny, znoście wielbienia, a w pieniach gotowych dziś uwielbiajcie heroiczne czyny. Niechaj najdalsza potomność pamięta wielkość dzieł, nauk, cnót, wicesgerenta. Niechaj się Zoil od zazdrości puka, niechaj się Syrty i Charybdy kruszą, niechaj i Paktol nowych źródeł szuka, niech się Olimpy i Parnasy wzruszą. W tobie firmament znajduje nauka, tyś kraju zaszczyt, tyś ojczyzny duszą. Przeniosłeś w sławie Sfinksy i Feniksy, w dziełach Eurypy, Bucentaury. Dixi. Powszechne zatem nastało milczenie. Przerwał je ojciec Łukasz od trzech królów, a nie rozwodząc się w słowach uczenie, ani cytując Szkotów i Bartolów, po cóż tak zbytne głowy zaprzątanie, zaczął od rzeczy, Hidaspów, Paktolów i wziąwszy stronę przeciwną na oko, nabił argument i strzelił z baroko. Gdyby nie puklerz distinguo dwójręczny, ległby defendens na pierwszym spotkaniu. Nim się zastawił, a w ujęciu zręczny, nie bawiąc długo w reasumowaniu, strzelił na odwrót pocisk niezbyt wdzięczny. Raził opugnans,
w drugiem nabijaniu. Odstrzelił za się z celarent jak z kuszy, ale grot słaby poszedł mimo uszy. Ocalon dwakroć rycerz zaczepiony, już się na trzeci bój wstępny zdobywał. Już, jak zcięciwy, dzielnie natężony, świeży grot tylko co nie wylatywał. Wtem krzyk ogromny wszczął się z drugiej strony. Powszechnej bitwy, gdy się nie spodziewał, spojrzał na swoich. Wtem trąby i kotły stłumiły odgłos i wrzawę przygniotły. Zdrętwieli wszyscy na takowe hasło. Już i mecenas z krzesła się był ruszył. Wtem, natężywszy figurę opasłą, gdy o dyspucie nikt dobrze nie tuszył, dwóch jubilatów tak okrutnie wrzasło, że się dźwięk kotłów i trąbów zagłuszył. Wzdrygnął się doktor i zatrząsł gmach cały. Echa okropny odgłos powtarzały. Upuścił kielich, który w ręku trzymał, pijąc za zdrowie wicesgerentowej. Piękny hiacynt, co się właśnie zżymał i już dobywał na komplement nowy. Skoczył brat Czesław, lecz go nie utrzymał. Oblało wino żużmant partyrowy. Żużmant, ozdoba dubieńskich kontraktów, zysk nieśmiertelny sfałszowanych aktów. Wtenczas, gdy złością uwiedzione mnichy wzięli się nagle do uczonej broni, hiacynt miły, łagodny i cichy porzuca bitwę i od wojny stroni. Słodkie rozmowy przerywały śmiechy. Zegar zbyt prędko bieży, prędko dzwoni. Płyną w zaciszy szczęśliwe momenta. Wesół hiacynt, dewotka kontenta. Postać jej wdzięczna. Oczy, choć spuszczone, przecież niekiedy błyszczą się jaskrawie, choć w świętej mowie słóweczka pieszczone, krył się subtelny kunszt w skromnej postawie. Westchnienie, wolnym jękiem powleczone, umiała mieścić w potocznej zabawie. Muszki z różańcem, wachlarz przy gromnicy, przy Hipolicie głos synogarlicy. Już przeszedł rozdział upiorów i strachów, Dezyderosa i matki Dagreda. Już się wytoczył dyskurs z miejskich gmachów i okolicom już pokoju nie da. Żarliwość pełna skutecznych zamachów wojnę występkom ludzkim wypowiada, a gromiąc w innych grzechy nieostrożnie, z cicha kaleczy, zabija, pobożnie. W tem świętem dziele wrzask je nagły zastał, wrzask popędliwy, okropny i srogi. Po wdzięcznej chwili czas ponury nastał. Piękny hiacynt, pełen trosk i trwogi, słysząc, że odgłos coraz bardziej wzrastał, porzuca wszystko, bierze się do drogi. Darmo dewotka i płacze, i prosi, darmo brat Czesław butelkę przynosi. Trzykroć się ku drzwiom alkierza potoczył, trzykroć go miła ręka zatrzymała. Wyrwał się wreszcie i przez próg przeskoczył. Padła dewotka i z żalu omdlała. Brat Czesław flaszkę do kaptura wtroczył. I gdy się wzrusza okolica cała, przez mostki, kładki, bruki i rynsztoki, pędził, gdzie górne niosły go obłoki.